Oh, ingat ka. Kahit may crabs sa ganyan. Coconut crab, mud crab. Ano yung coconut crab? Hindi kinakain nila coconut. Ay, salamat po sa paglinis. Ay, may tinatamaan ho kayo, sir. Baka mahulog ka dyan, ah. Swimming ka dyan, daw. Ay, salamat. Sige, ayun pa, dami pa. Ikot. Parang feeling ko hindi abot. Alam mo, huhulog yata. Wag mo nang pilitin kung di abot. Ah, abot. Ay, nabalik lahat. Oh, nakambak. I got it! Kumabot. Oh, very good. Kumabot. Oh, nilaglag ulit. Okay. Okay. Binabalik mo eh. Chismis ka din eh.